Mama Dirto, umpatu Pak Wai Mata, sitaruna Ne' Kelvin Bangalino, lao mai tondon ma'rendenan tedong, mempatu lako Papa Milona, sia Ne' Ika Ica Bangalino tondon mempatu lako Papa Milona, Pong Inas Bangalino tondon mempatu lako Papa Milona, Pong Allo Bangalino tondon mempatu lako Papa Milona, Ne' Ardi Bangalino tondon mempatu lako Papa Milona, Ne' Bangalino tondon mempatu lako Papa Milona, Ne' Kore Bangalino tondon mempatu lako Papa Milona, Dokter Basa Tullo Surabaya mempatu lako Papa Milona, Dokter Priyan Surabaya mempatu lako Papa Milona, Dokter Robert Sirai Jakarta mempatu lako Papa Milona, Dokter Gilbert Jakarta mempatu lako Papa Milona, Dokter Mary Surabaya mempatu lako Papana Milona, sitaruna Dokter Adi Jakarta mempatu lako Papa Milona, Dokter Sony Budi Pandi Batu Messi Papayungan Makassar mempatu lako Papa Milona, Nasa Putra Sampe ST Kendari ma'rendenan tedong mempatu lako Papa Milona, Dokter Insinyur Silman Pongmanda ST MT Makassar mempatu lako Papa Milona, Henry Riko ST Makassar mempatu lako Papa Milona, Papa Audrey Bangalino Papua mempatu lako Papa Milona, Pong Bangalino ba'tu Papa Dalino Tondon mempatu lako Papa Milona, sitaruna Allo Song Bangalino sola Ma'dika Lomai Kete Kesu mempatu lako Ibu Isma, Allo Somba Bangalino sola Ma'dika Buntu Pune Kesu ma'rendenan tedong mempatu lako Papa Milona, Papa Ugen Bangalino Makassar mempatu lako Papa Milona, Fitri Bangalino Tondon Topau mempatu lako Papa Milona, Papa Mayung Bangalino mempatu lako Ibu Papa Mayung Bangalino, Papa Bang Ibu Tua Kesu mempatu lako Papa Milona, Yohanes Bangalino, Banga Bang Tua mempatu lako Papa Milona, Mode Bangalino, Banga Bang Tua mempatu lako Papa Milona, Papa Freddy Bangalino, Banga Bang Tua mempatu lako Papa Milona, sitaruna Sitaruna Ibu Berta, Ibu Berta Bangalino Tondon mempatu lako Papa Milona, Nerana Tondon mempatu lako Papa Milona, Sene Rilen Tondon mempatu lako Papa Milona, Pong Rei Tondon mempatu lako Papa Milona, Pong Malini Papua mempatu lako Papa Milona, Aris, Aris Dara Kalumpu Tondon mempatu lako Papa Milona, Papa Ariel Tondon mempatu lako Papa Milona, sia Nene Dodi Tondon mempatu lako Papa Milona, Adi Nete Kesu mempatu lako Papa Milona, sia Ne Elin Tondon mempatu lako Papa Milona, Ne Malini Tondon mempatu lako Papa Milona, Ne Ria Tondon, Ne Rian Tondon, Ne Tesa Tondon, Ne Mawa Tondon, mintu' to mempatu nasang lako Papa Milona, sitaruna M Siola, Ma Siola Tondon mempatu Papa Milona, Ma Rona Tondon, Erma Panimba, ba'tu Mita Panimba, Lomai Kesu, M Roro Tondon, Sismono Adis ST Tondon, rombonganna gereja Borong Matallo Tondon, Pius Lati ST Lomai Rantepao, mintu'na to mempatu nasang lako Papana Milona, keluarga Kolonel Frans Joni, ba'tu Papa Sony Kalimantan mempatu lako Papa Milona, sitaruna GMPT Agrinas Palma Nusantara Persero, Sintang, Kalimantan Barat, mempatu lako Papana Kara. Sasiturusanna Tony Paranoan Kesu, anggota DPR Toraja Utara, mempatu lako Papana Milona. Sinanrokko te panglisuanna daenan. Wai, tabe' rante kalua'. Simansu ma'purandanan tandung sea-sea. Rapa'pako dio patulak annan. Wai, mari'pipako parande karuang. Te dao langi' tipalepako rokko kasitammuanna wai. Lalangngan paumbating la endekpako maindun. Tabe' kali. Tabe' bulawan tadisudi. Tabe' pesio kalu. Tabe' parande na aton ondo na de inde kabo osian